行くぞみんな。行くぞみんな。君がいてくれてよかった。行くぞみんな。Thank you.
しちゃダメだよ。みんなよく頑張ったね。行くぞみんな。続けていこう。みんなよく頑張ったね。無理しちゃダメだよ。君がいてくれてよかった。Alright. Back to the farm we go. Is it back to the farm we go? Or was I just assuming that was new? Nope, that was a new one. Get him out of the bank. There's only one place for him to go. So
have any other islands or anything yet? No. Can I expand? No. Alright. Looks like that's my Digimon. Property ones are the worst. First things first, is it over here? No, I've been done that way too many times. Aha, another max level one. Sweet. And there's a place right there to take him. It's got the most requirements. Is it gonna be the star? Looks like a star. Oh, look at that! Super Starmon. And I've exceeded. And then the next person's gotta go to the bank. I've got no room for him. Six for Anklemon, but he's 40. How far away is he? He's 11 levels away. He is 12 levels away. He is 9 levels away. So Geckomon.
How many am I over? I'm four over. Do I have any in here that are only two? Nope. Sorry, man. I'm going to the bank. There's nothing up there. Alright, let's see what this new little... Okay, we might be seeing what he can do. Oh, there it is. What are your actual skills? 110 damage, light damage. Alright, that's a boring quest done. I don't have any memory boost, do I? No.
least level 3 is a bit more interesting. If I do get these ones at this point, I'm just going straight to the bank. Where is this item? Okay, so it's not here. Doesn't look like it's up there either. So it's those two places ruled out. Doesn't look like it's up here or over there. I'm going to call this place ruled out. Because he's weak against it. Oh no! Toy Agumon's gonna attack! Look how happy he is bullying those tiny little Digimon. Oh, there it is. Good thing I didn't rule that place out. I mean, I did. Mentally, I didn't, though. Back to the story then. Sketchy poster on the second story of Broadway. This is Broadway, isn't it? Yeah, this is Broadway. Is she selling island equipment yet? Still not.
Where's this sketchy poster? I see no poster. You said second floor, right? Oh wait, this is the second floor. Duh. I don't know why they send me on some dumb errand just to make me come back to the office. Wow, so we're doing like, really? We're doing a mission in a Digimon game about sex dolls? Right. I wouldn't have guessed that in 1,000 years. 1,001 years, maybe, but not 1,000. Hello. Ooh, put your claws away, buddy. Hello. You there. Super Ultra Chew Puppets. Let's go have a sex doll. What's that condition?
You never leave your house. We have all the information we need. Why are we investigating? Arrest that man. HP attachment. Where's the alley? So how do we get down the alley? These little red things. I've already been here. Ooh, a three link. He looks tricky. Bet you he's not as hard as he looks. Well, that stuns them automatically. Thank you.
What was that? Now we're going to change you out, Super Starmon. Thank you.
No, I'm not doing property ones, I don't want to.
待たせて悪かったな。構わんさ、君の神し、あの、私突然呼んで悪いな。電脳探偵のコネクトジャンプ、この計画はその3。コネクト、ああ、あんたは反で、なるほど、で、エデン症候群、いえ、何でもあります。じゃあ、作戦の今回の侵入プランのゴールはの、さらに奥にあるトップシー秘密の、つまり言い換えれば歴代 CEO、 聞けば京子さんたちはいつだっけ、
そこらの発掘地。素直にサンジは受け取っておこう。なるほど。そういうこと。コネクトジャンプを使えば、まず上城のコネを使って、上城の CEO 岸辺理恵が言って、お宅にはその会場の端末から侵入したら、機密情報データベースの処理、そこから、ああ、そこに保管してある情報さえ取る。でもって、お宅にはもう、秘密の部屋に入るためのパスコードを知っているのは CEO の岸。私に、ま、そう、最高機密エリアに入ったら京子さんと通信、京子さんを経由して、うん、何、いえ、一つ、秘密の部屋にはおそらくそれも一緒に、そこにはきっと父の自殺の、なるほど、確かに秘密の部屋、ああ、そういうことなら、ま、もっとも、そうですね、エデンの量子的演算処理、エデン初期からのあらゆる履歴を刻む。おいおいおい、バルハラサーバーなんて随分物騒な名前を出してく。あれはレジェンドクラスのハッカーも寄せ付けない世界有、ほう、自信家の、うるせえな、とにかく、あ、でもデジモンプログ、なんだって、いえ、とにかく秘密の部屋に潜入、俺は手を引く、うん、ここで君に降りられては元も子もない、仕方がないですね、私はそれで、The Valhalla Server、 Let's go。 Oh, that's us. Oh, we're remembering stuff again. Oh, that's a new one. How much health does he have? Not much. Oh, no, not our backs!
We're going the long way. I'm just standing there. Okay, these things hurt a little bit. So these ones can't be stunned or anything.
I gonna do? I can't remember what I was gonna do. So I need to get there to do my farm upgrade. Wow, look at that bee. みんな続けていこう。
君がいてくれてよかった。仕方ねえか。このまま突っ走れ。Oh, is that thing in the middle? Leonon, Zudamon, and Superstarmon. Thank you.
super easy. These guys again. Everyone's bloody missing his shield. SP attach B. Whoa! All three of them coming at ya. No, it's an Ada. Thank you.
突っ走れ。君がいてくれてよかった。ったく、冗談きついぜ。待たせたな。おお、今、転送。はぁ、言ったか秘密。このパスをハッキングで割り出すのは到底不可。彼女の性格を知り抜いていれば。リエちゃん、萌え萌え。リエちゃん、萌え萌え。パスコードは毎日変わると言っただろう。そのちなみに昨日の、うん、やはり伏せておこう。え、ちょ、おい。さあ先へと進む。彼女の頑張りに報いるためにも必ず。よし、秘密の部屋か。しかも、ムキヤっぽい感じじゃねえだろうな。ま、いっか。うわあ、とにかく、早くお目。何か、ポワン、なんでこのもんが入ってるんだ。なんだよ、どれどれ。中身が暗号化されてるみたい。二人とも何かあったのかい。アップデート体験会騒ぎ。神城は現在エデンの原因はハッカーによる不正なアクセス。ああはいはい。けどこんな人が多い場所にあの化け物が現れちまったら。お、あのお嬢ちゃん。この騒ぎはハッキング攻撃によるサーバーダウンなんて。エデン症候群の患者も出ているはずです。もう、ゆうこちゃんたら。ふざけないでください。私は兄がお世話になっているから。そうやん、ご両親のいないゆうこちゃん、かっこ未成年。私の言うことを聞いて。わ、大人に頼って生きていくならジョリエ、お兄さんのお世話。でも病院のケアがなきゃ。
そうなったらイエス様、もう大丈夫よ。私あなたのお兄さんだってね。だから私の個人データにアクセスするなんて。リエさん、デモンズのハッカーを利用して。あら、正面その戦法すん。エデンは私。いや、半泣きでプルプル震えながら。Bitch. で、あっち。もう強いバージョンアップのせい。はい。イーターの行動。いやー。それじゃあ、あれのテスト。えい、えい、お任せ。あ、その日は私とあなたにとって忘れ。いやこっち見たよ。俺たちのこと気づいてるって。もう訳は。情報はもう。ああ、どうやらこのリエのコピーはもうバッチリ取ってやる。上出来だ。混乱が生じている今なら。どう。けど体験。エデンのサーバーは現在停止状態になる。イーターを全て始末しようという奴らと接触し、虎の子の君。了解。体験会場にイーターが出現した。やはり神代は悪意ある。は、参加者の一部がエデン症候。くそ、ふざけんなよ。一般市民からすればハッカーはあくまで日頃の行いにたたられたと言った。まあしかしこの騒ぎも。けどスエドは俺たちに気づいた。そうか、それはリエのキュンキュン日記。高度の暗号化が施されていたが。でパラダイスロスト。パラダイス。そうだ、それはそうだろう。どうやら神代はその大規模ってことは最近た。いや、意図的という。神代の狙いはパラダイスロスト計画の達成。今回のエデン大型アップデートも。それでパラ。うん、残念ながら。しかし資料に記載されていた主任責任。主任責任者スエドを開け。うん、なんだ。それともう一つ面白い。初めてエデン症候。今から8年前、電脳空間へ。そのテスト中に予期せぬ事故に巻き込まれた人間のうち最初の被。それは今後の兆。8年前からエデン症候群の被害者。些細なことでやめるわけにはいかない。だからこそこの情報は虎穴にいらずには。あの父の神代里。ああ、少なくとも持ち。あの部屋にだってそれらしいものはなかったぜ。そうでしたか。力になれなくて協力してくれて。失礼します。もう協力。うん。おい、オタク聞いてただろ。あいつエデン症候群の兄。そんでもってお前だってそんな体なんだ。俺は行ってこいよ。少し見直したぞ少年。京子さんに褒められても。そうか、では言葉ではなく行動で激励してやる。今回は特別にオイスター。え、あのひょっとして。ありがとうございます。あなたは。そうですか。迷いは消えました。私もそれでは。Her brother is that Yuko guy.
Can you get any more memory? No. Oh, I finally got a farm good. Greymon, Digivolve 2! Thank you.
random on this camp. It's probably zero, isn't it? Oh no, 19. It's only 6 battles with random on. Property, property, property. Yes, I'll kill a hacker. Wings can't cover everything. That big old revolver arm. That's 20. That's not the time we want to combo. Poor little guy. 21. Should be 23. I was so scared I was going to open that up and he wasn't going to be there. And this is only 25. No, I don't think he beat my ass.
Hi. Hello. I really struggled to park, I do. Yeah, do you? Yeah, because I got no light, no reverse light turn. Is Nick not with you? No. You went to the footy by himself? Huh? You went to the footy by himself? Yeah, he got me the boy. Ah, okay. Yeah, I just went to the jam jar market with his other friends. Okay. Hey, hello. Hello. Got 70 levels to go. Thank you.
See how this goes for you. No, of course. Of course.
What are these little things? ダメだよ。
行くぞみんな。行くぞみんな。続けていこう。強さを見せてやれ。磨いてくれてよかった。
I have a 4, I can take one more.
準備はいいか。続けていこう。負けられないね。無理しちゃダメだよ。無理しちゃダメだよ。みんなよく頑張ったね。準備はいいか。みんなよく頑張ったね。さと終わらせてやる。
Yo. What's up, man? Yeah. No, no. Thank you.
What's up, man? ザクさんの食う君たちは自由、何者にも侵されず、何もエデンの前身であり我々ハッカーの発祥の地でもある聖地アンダーゼロ。そこはこの電脳世界の創造主が理想とした空間であり、今よりもはるかに自由で解放された生活があったという。しかしそのアンダーゼロはエデン発足と同時に接収されて情報制御を司る無人のサーバーとなり、今では世界最高レベルの戦アンダーゼロは、我々の理想郷はエデン最古のサーバー、我々ハッカーの手でエデンに新たな秩序をもたらすために。我々ザクソンは今より聖地アンダーゼロの奪還を宣言する。志を同じくする者がいるならば目指せアンダーゼロを。うまいことやら熱の入った演説。エデンを守るためなら具にもつかないで僕がアンダーゼロへ到達しさえすれば、創設者が望んだ理想のエデンを。夕ご飯の願いきっと。暇だよね。うん、暇してると思う。
注文は。そう、じゃあよろしく。遅刻したら、あっ、といえばあの、その通り。そんなどう、我らリベリオンズの特訓は。よっしゃ、俺に勝てるかな。ノキア、あの子さっきからすごく戸惑っているみたいだけど。ゴールデンマニアックス、ゴールマイっていうのはそれをうまいこと短く。そうじゃなくて、やだもう先に。実は君にバトルの強くなって。それだけじゃないわ。この特訓の狙いはデジモンとの絆。言うなればこれは時として面倒なこのイベント、その力で私たちリベリオ、この超絶的にいい感じだ。出た、アキド津波のような勢いに翻弄されるのがだんだん楽しくなって。ふん、それが君の理想か。何しに来たの。ザクソンのリーダー。君たちが僕らザクソンを脅かす存在な。その様子じゃ。でもノキア、こいなんだかそんな気がする。君のデジモンはユーゴ。あんたもハッカーチームのリーダーなら、みんな僕が今ハッカーたちに伝えなきゃいけない。ノキア、僕の。我々ハッカーの手で、我々ザクソンは志を同じくする者がいるならば。あらあら、あなたがいい具合に追い詰めてくれましたから、彼らの達成感を満足させられる。これでうまく。さすがはキッケード、よかった。あの子権力からの圧力、家族の信頼、若者は素晴らしい。そこに絶望、眩しいですね。はあ、悪役っぽい雰囲気出ましたかね。さてと、私の。で、そのとあいつに付き合ってたら時間がいくらあっても足りねえ。ああ、いたいた。
おまけにあるんだよ。ねえねえ、聞いた聞いた、そのことで随分騒がしくして。あらた知ってたの？なんだか随分、はあ、聖地だ。バカバカしい、あんなのは古臭いサーバの中にあるけど、聖地を取り戻すだとかなんとか言って、現に私たちリベリオンズの中にも特訓の成果を見せると。ふん、リーダーがリーダーだからな。タンス、ポキ、ねえ、私たち力試しっていうか、そこに山、それにほら、せっかくテイマー集団をザクソンが目標にしてるアンダーゼロを、そしたら私たち、やめとけ。あそこはオタクラみたいな素人が、素人とは何よ、私たちだっていいもん、私し放っておけよ、勝手に突っ張アンダーゼロはヤバすぎる場所、とにかくの俺はちょっくら仕込みをしてから。Gabumon! Darugamon!
後悔するぜ。Do I have anyone's even close? 45. No. That's 45 is the close. 無理しちゃダメだよ。
君がいてくれてよかった。Everyone's going up level pretty quickly here. するぜ。案外大したことなかったな。案外大したことなかったな。磨いてくれてよかった。
メだよ。行くぞみんな。ダメだよ。
開するぜ。終わったか。お疲れさん。後悔するぜ。みんなよく頑張ったね。行くぞみんな。
後悔するぜ。この先がアンダーゼロみたい、急ぐわよ。嫌がったな、暴走女。は、君たちも。あんたたち、そうか、あれね。先に進ませてザコをやっつけさせて、後から言うよって、なんて卑怯な、なんて卑劣な。一人で盛り上がってんじゃねえよ。ジャジャエンの骨、ジャジャエンの馬肉。選ばれたセレブしか食べることが許され、うわ、食いたいか、食いたいの。ああ、ね、ちょ、どこ。ちょろいな。これだから単細胞の集まりだっていう。さてと、ここまで来たからには行くしかねえ。ついでにユーゴとザクソンの連中も止めてやるのさ。ここまでたどり着けたハッカーはこれ。途中であのブッサークの声がしましたわ。ノキア、さあ夕ご飯。このセキュリティを破り、夕ご飯ならきっとハッカー。エデンのリーダーだ。おやおや、誰か思ったら柔道の元リーダー。確かアンさんのチームは昔このアンダー、負け犬は大人衆。確かに俺たちは負けたさ。セキュリティを破った直後、俺たちは何が起きたかわからないまま、あれは、あいつはセキュリティな仲間の何人かはおかしく無事だった。仲間の圧倒的な力の差に自信を失って、俺は警告に来たんだ。その話が、君が僕たちの身を案じて。本当はけどよ、目の前でオタクらが。それが本当だとしても、たとえリスクが伴おうとも。さあさあ、余計なおせっかい焼きの。黙ってて悪かったな。こいつらはかつてアンダーゼロを破ったメンバーが今回だけ。元伝説のハッカーチームを倒して、名実とも。まーった、世のため、人のため、デジモンのため、その名もリベリオンズ。デジモンと人類、元伝説のハッカーチームだとか、エデンの頂点とか、デジモンをこき使うハッカーども、デジモンたちはただのプログラムだから、今すぐデジモンを。相変わらず空気を凍らせるのが。どうやら。ほな、簡単な。仕方ねえ。行くわよ、いざ。
俺が勝ったらおとなしく言うことを聞いた。いいさ、君の方こそ。さあ行こうか。はずで。みんな、ごめん。